Punta na tayo sa Philippine National Police. Amoy teman di kiti nagdunong mga damdamag apo iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Bayat iti pa nagsursur ti IFM News Team with Idol Dennis Gabriel Alipio. Kumusta ka tan iti aglawlaw? IFM News. IFM News. Police Report. Idol Dennis, magandang morning. Please come in. Yes, good morning, Idol Bernard. No, nakataray ti may nga drug suspect iti iliti paway natilimet ti may nga drug suspect iti ni Wyatt nga bypass operation iti Asirot ti Lawag, partikular iti Barrio 1, San Lorenzo iti Lawag City. Ti agtuan to patapulog at limang suspect may nga pintor kaya hindi kinakamat nga barangay iti natimbog iti ni Wyatt at nga drug bypass operation na alaking kuana iti may isa nga pakete iti may pagarok na Cebu, magdagsan iti 0.5 grams. Gawin na kay iti ni Wyatt nga operasyon. Iti nagpumarang nga bayad iti droga. Marasin iti nadakamat at nga item at dapat inaalaking kuwana nga cigarette pack nga dante marking ken kasama ten naglaon iti may isang pidaso iti heat shield transparent plastic sachet na daan iti may pagarok nga Cebu. Ang kasama ten iti may isapan nga pidaso iti cigarette pack nga gawin pa iti 5 nga pidaso iti transparent plastic sachet nga naglaon iti 4.5 grams iti may pagarok nga Cebu, Idol Bernard. Kaya iti may katlo, inaalaking kuwana pa dati na-recover iti PNP iti nausar nga bypass sa money agraman iti cellphone nausar iti rito nga drug operation at dapat iti cash money nga umabot iti 522 pesos kaya kasama ito iti napatay nga ID agraman ti mini revolver cigarette lighter color black iti inventoryo iti yung kaming iti PNP nakita dahil doon Bernard na dito talagang umabot amin-amin iti 4.6 grams iti nakontistar kengguana bayat niwala at inventaryo iti karapasan tiniwala at nga drug bypass operation maragsakan iti PNP kaputa nagpositibo tiniwala at operation bagong naglaeng iti intel iti operatiba iti PNP iti Asirot iti Lawag. Siyempre bilang ti kaso paglabsing iti RA 9165 kontra kinadakamat tata nga sospeka. Ito lang ito ba natin kasunatan naman tingad tamag iti nagdumapos station iti Interprovincial Ilocos Norte Manipur Tepito iti INPPO. Idol Dennis Alipio, Patak, RMN.